لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O ta daga ke dun kolon ci kuɲi, ma terinkandanon ci lew fofo go dan ku diga o muku o dan kuɲi tan toxon dan jammun dan gali hala. An do fofo ga me kamo da susu kuɲi o duwa su da lew, o da duwawu munda suwa. Lenki sibiti o ga hinna Dakar, ri a angelo 12. Rajaban xason 16. Hijiriya nga 1444, le 23 mars 2019, o ga Dakar. O da fatawa nda bari daru tampille ke si o bo ladan ni Kenya. On xawa dangini xumbane ya, insha Allah. Kata Tambacounda, o ga do xibaru ɲama keta. O ga sa profiter na hari question 11 ke jaaben jahani yanqandi, ne xentayi. Ɲogon na gani yempe ngana haqqe be taxu, ngana giranna kemme ɲawrana. Lenki question num pakke tampille he 11 yan. O profiter ya o maxa perdi ke tayi, ta ke maxa bono maxa, o na xempe 11, a na ho bakko maxa golle ɲadi. O billa garno question nun jaabinden di. O ga mundana fo fana be ko axinunda. O ga da hiju kebe xibaren ko daru fatawa key. Détail kuttu yogonu toxono. O na mundana lampantaxu kuɲayi. Soro yogo ɲi da kuntirindinde njoppa. Bo téléphone nde ngabo. O axi ke xarambanta Mahamadou Cissé. O da ga ɲaga haqqe ho tallanka haxa gollenŋe xadi. Ho tallanka haxa suxlanunŋa xadi. Ku question warnaxay. A ga ni warinŋa, numéro nu ŋarenaxay. A ga ni ro sitti ke kamma. Masha Allah. Hijun xibaren xa hagari. Barakallahu fi juhudikum. Lagana barake da xa tampi kuti. Xa ɲongo da lemmey, arna xa kulle muy ga xa tumandini, xa do tumandi, arna xa ku tumandano. Ti Allah horomanda barake. Xa da Allah dinan dema, Allah gano da xa dema. Yo, o na mundana détail be kuttu be nu ga toxo, fiju ke xibare, o na mundana kuɲa ko hina, o billa ga jo fena tirindindu ku jabinde. Ke ɲani kahitin xabilanu benu, agence ke haju ŋiya. Sere be ga na ɲi français ɲagananŋa, nationalité français, an ken xibaran nan new. An passeport, fotolle mu filli, vaccination be ga ni mine jitti, Makka deri xay, hoye, jaba jimmake, voilà. Na mugu de Makka jimmake, Makka jimmake. Ina ke ɲa wutu. Sere be ga na ni, an ga he français, séjour ɲaga maxa, an jamanen passeport, passeport ke na ɲa sine, a ga wala bulu sine. Fiju ngen xoto mene. Fiju kota be ga xo lenki. An xoto fi xotenŋa. A xoten ni kara kusuwai, xalisin kara a xote, kahitin kara a xote. France kembiri hari kahiti ganta maxa, Allah bakka na daga hijunŋa. Allonte keta, kenya hanyana maxa Angola rohenŋa. Xa sasa lanta bakka ime anan naga. Kembire passeport itini a 6 mois. Sasa nda wari tini enna. Ke prix be kundo ga da ko daru 5000 euros. 5500 euros. Ke he ka jongo ɲayi. A xusanan kilu ngalla hadisen kamma, hadise ke ngiru ndaga darajanni. Annabi ga ti xa hiji, kati garni xa kaba nanti xa maxa hiji. Way kata kenya yo. Fiju ke xoto xalisin kara, a xoto kahitin kara. A yille go komere saxu wa gelli Saudi yimme noxo, nan daga ma Saudi sella. Ko ga de ma konna moxo be nan xaso. Saudi otoli gumuku. Kun nati ga na tamise ke xexe, mbayro hiju ke jonko ɲa ke dal. Kun nati ga na tamise ke xexe, ina sala sahande kita. Agence gumbenu ga France noxondi, sura ko kwani. Kun ga na ti tamise ga na xexe, il faut ini sada ngita. Gidunu benu ga walle soron kane, o yimme axinu. Kun ga na ti mini sada ngita, kenda golle ndallan koton. Ke, ani ke salo su baka tamisa bane yani. Ke ma ɲa gollen ŋa. Xa hiju ke jonko ke xotoye ŋa moxo be de, saxayi a baraje ŋa boy na kundu ɲa. Mari gandinko ɲampuno i baraji, i kuntara i ta ɲa, i tampinan xoto, i kembire hiju kilimu, kilimu ngey daro, jimmulle, galasi, i kummani ketu, yampuno i baraje. Maxa kawa ke hiju xalisin ŋa 5500 euros. Soron baga da 10 000 euros, i yaxu ŋisanu, yaxu maxa wisa kita. I da 10 000 euros, i xoxono wisanu, wisa ma kite. An ken xa dange hiju, Alla ga nan nema, an ŋa ri janna kite, n cafu ŋa bakkadi. Alla ga na xusa ɲa kundu ŋa ti Alla honnan ciraxu. An passeport ke be ga maxa, a ɲi a wala bulunten ŋa ni sine. Séjour ɲa ga maxa, i nta xa en na ŋutu wo sakka 3 mois. Il faut a ɲi carte séjour 10 ans. A do vaccination Makka jimma ke nati mini jitti. A do, sere be ga na ya ga nta France noxon di, o ra nta ŋutu. Il faut an na ɲi France ti wara ke ya kamma. Sere be ga ti Afrique, walla nga Europe jabane tana kuɲa passeport nga maxa, a jan sikke nanti kitello na ŋure. A do, kayitunu kunan déposé plus vite possible avant le 27 avril 2019. An na jowondi karama, sado seran pakken billa ga ɲemene, Alla barakendo, Alla hormande, inchallah. A ga na tindo, mo gari darisu sobe dabari, an ga daga na hijunga, jikkunu benu an ga n kawani dabari. O da axinu numéro kina xay daro, xarambante o ko ne kero Muhammadu Sise, jazahumullahu khaira. Ho tallan ka higa gollenga xay, ho tallan ka higa suxulanga. Alla ga na sura ga dangane xami jenta te. Alla ga tu xa do tumandi, ay na xa ko tumandano. O di numéro nun ko daro. Xarambanta numéro hillandi ke, a tona sagay. O ga da numéro kebe ko daro. I numéro hillandi na ka hay. Daru xallen ke ŋa xa maxa de. Hillandi ke hay 00 336 52 32 07 21. A numéro hananduni ke ya, o ke an canki, ke ya na gabe, gabe, gabe maxa. O ga hillandi be konno. Ke siyonu ku jabinden kane. O na ko axinu benu xa ga Luanda, Angola, xa kartanu ŋa i jofe kota be ga xolenki. Xa axin contacté, Sixu Jaabi Jagana, a numéro n pay 00 242, Angola ni, 923 47 67 02, a ga na contacté. O na Alla ɲaaga subhanahu azza wa jalla, yelli Alla ga na gollu ɲa xalasiye kamma, ni ɲa lage honu ti Alla horomando a barake. Ay naam. N ga na girno, a xi yaxare be o ga da xibaren ko na ga da. Nanti kebe kina ga tani, a ni kahinden caji mai. Ŋa du ke xare xibare ke tusi ŋa buru, ngori mu ŋunay. Darun na ko nan dora baytan ganu ɲa baga na xanne maxa. Xa masha Allah wala quwwata illa billah. O xanne ma sago bo gonde ina, o to na lawara après. Ko xanne ke bugume du honne, a do gali, kede gadi ŋa nga senda i kundu. Gelli gelli baytan kanu kunni bagandi, mbane gali terni, ntoki mullin konno. Ŋa na dugu tin piji bun xaranga, a do ŋir dunu, ntoki mullin konno. Ke dan kusa kanu, na magi lingo yem bogay, katta mbilla, katta mbilla giro no sitti kedi. Ke dan kusa anga se tanandi, no be ngirndi kamma. La ilaha illallah, la mala wa ilaha, yaxarin baytan ko mi yese. La ilaha illallah, la ilaha illallah. He, ke ko mane. La ilaha illallah, la rabba bi ghayri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. خير الكرم محمد رسوله، محمد نبي خير الأنام. لا إله إلا الله، لا رب لغيره. Sere be na tewuyere, na soroku toro, kallen ŋari, kallen ŋanari, finu na banga. Sere be na tewuyere, ni kore ke toro, saten, la ilaha illallah, saten ŋanari, finu na banga. Sere be na tewuyere, ni remun. Antoro ŋa de ba, ko sere be ga na tewuyere, ŋa na seren toro amma tew, ken ŋa fahmini. Xa tew seren toro, kalle ŋari. Sere be na tewuyere, ni remun toro, kalle ŋari, kalle ŋanari, finu na banga. La ilaha illallah, la ilaha illallah. ɲa ke tonka. لا إله إلا الله ديننا الإسلام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Ke duniya. لا إله إلا الله خير الكرم. Sere men da tawiyere ni yaqen toro saten. لا إله إلا الله. Saten ganare ifinu na banga. Sere men da tawiyere ni kina toro. Kaburan ganare, kaburan ganare, tongun na banga. Sere be ni yaqen ka ke duniya noxonde, kalle, jaga siga لا إله إلا الله, kallen ŋa, kallen ganare, finu na banga. Sere be ni kina ka ke duniya noxonde, manga da kento, saten ganare, finu na banga. Sere be ni kallu ka, i ga magno Allah, sere ni le ɲagara mutuna, yankina kina ngati Allah, nan caga nga, silamaxu, soninkaxu, jikke, saxiraxu, i saxan pabano, i saxan ɲimme. Ando kelle ɲaxare gana gaja, ya ɲaxe gana gaja. Man nan kallu ka hinde lona laxende, an kallu baxo, an carana. Ini kana. Yugonno yaxaru kusar non keta ar toxo bakari. Bo yaxare soninka yaxare Afrique yere konni kebe gadi tampindi. Yaxare haqqati warna yaxe kan noxonde hari jahannaba ngire ɲa gana amaxano. Anta munda imbogu tampiye nga bon. Xanna la ɲangane, sere be ni kallo ka, ke duniya noxonde, sate ŋarene, sate ŋanare, i tongun na banga, sere be ni remmun ka, ke duniya noxonde, i kallen ŋarene, kallen ŋanare, i finu na banga, sere be ni yimme ma ka, yo. Porno ke so hay magana ngonne. Ko ke ga ti yakke ke da ɲani. Magani me ma ke na jege bari ga tariya moxo be. O to higa ɲire kembiro, kembiro safe o Madina. Na kilimu ngori xam putiya pati, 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 pati. Ko ngiru ɲan ko taxu ni dan na simana ko ɲaxe ɲa hay ke yaxare. A ga ti na ngani, a ga ro ke ɲa sigin ni maka. A ga ko a ga da saxe ke mullin ka kine ke da. A ko jamo. Kine lingen ni garo saxen ka. Habe lingen ni aro saxen ka. Kasu kabi amma danga si. Sak angen yaxare ɲa. Ko be ga jalan noxonde an ɲimme won. La ilaha illallah. Sere be ni yimme ma ka ke duniya noxonde. Kallen ŋarene, kallen ŋanare, finu na banga. Yaxare be ni ma ka di kina batenga. La ilaha illallah. Yaxare be ni ma ka di kina batenga. Saten ŋarene, saten ŋanare, tongun na banga. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ke tunga. La ilaha illallah. Anfa'ul kalami. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dinuna al-Islamu. La ilaha illallah. Khairul kalami. La ilaha illallah, la ilaha illallah. En tambe. La ilaha illallah. Dinuna al-Islamu. Kube tankanu. Ndaki a tawo ke yaxare. Ado sere be ga na par nanti wa ke moxo de barni. Ado sere be no gi kallungu kana. Allahu akbar. Kan bi maxa tarde ɲa. As-su'alul awwalu. Tirindi hana be ga yel. A ti na France yi. I da sura ɲaxare ɲa yaxi gala ha yaxini. Imama Lumia. Aha. On ko wana ndiga Musa arno kuda de. Aya hay diga munu. Ɲigo hay diga munu. A tangana tanga ti babu yaxare ɲaxini i na ti bone. Sura kumbenu kita dina ngirti kunya bange silaminu ɲani. I ma hagati kenya karta ta tayla kendai. I haba ken dunge, xi ma ma dunge. Hari i haba ga, a dunge ma ɲa 100%. Yin ka bakati kan gille na tanda jabe. Qad sabaqa al kalamu wal jawabu ala mithli hadha mirara. O ra ke kisu min gabe jabi ta gabe, o ga ɲamar ni kebe mungay. Surtout nga dan digan xanne ke terinka, an ke noxo be ga sare kara. Sere be ga sare kara nan xoro kara. Ku inda mu maxa waran ken jaxali. I ro pulemunu kuda, ha. O do kuɲan xawa, o do kuɲana menene. O na kaccen no wondi kara yego, kara yego ganane wondi, o ni ne na here ɲa, mawla dangalli, boy kunjare Faransiya, downtown, Amerique, Espagne nu, inta kara moxondu, o ni mullin nene, na mullin pahamundiya. Xa sere be ga sare bala ke kedi, angara honde mini, angara sombi mini, an ken dan carno ku maxari me hutini, yaxun xibare na kiya ɲana, nta kiya ɲana. O ga ɲamarni kebe an da ma dan paba na me mugu yaxundi, a tu nan ta ma dan paba, ahrasu nasi khayrika. Ku ɲana xeeri mundana nan xoto duna seren jo pew. A ga nani i ga dan kaba nan dan na maxa yaxi lew, he o na ti papa nda mbali ma akh. Papa ɲi me yaxiya. Mamma ɲi me yaxiya. Xi ga ti maxa sura ɲaxare ɲa yaxi. Maxa ke yaxare ya yaxi. Ko yaxare ɲa ga benni burun ke maxa. A wa ɲi kananda ho wa yi. I ma xeeri huna nga kera ɲin ko la wa saniya. Nga hillandi be konno. Sere be ga na parna sura ɲaxare ɲaxi. Hari sarno ku su ga na duŋeya. An xa wa nan du korosi de. An du korosi siri. Sura ku ku ghaliba la yuhibbunana. Yaxun kara, sura xenta munda in caxu fatambinni in balle. Sura xenta, sura xempo gaban gabeyani, i ganta munda i la ɲaxaren na ɲaxi hatambinne. Sikka sunta sura xun paramparo yendi, o wati paramparu ɲani, i xullu ɲani, gabe, gabe xa gi munda in yaxiya. I ti singiye, a ligi ɲogomen xa da mene, jungo ke an da tubo gali. Xa ga banga be an na sura ɲaxaren kita nani a wa ɲaxu kedi. A xabila ke su wa bilew, a di gida ɲigundi gida ɲaxaru, i su na ɲaxu kedi lew, a ra wa ɲana xan jagaba. An ga sikka nan de haray, an jura ɲaxaren ŋira ɲigon ga nta i ta, haram manu ga na dungen ke ga na ɲaŋa an kollon koro. I ma ɲa de, i dan serun do ɲani ke babudi ni tuwa. Ndi ɲame kamma honne, andi maxa me hutu imman kaxuwa. Xa maxa me hutu, yaxa ken cini instant, Faransi, sura xa mara hankatu serenga. Ti ke a waxo bori mando ka waxo ike, i gida ɲaxare ga da wari, a do hata minne nga do me, a da mara hallay. An na fam. I kunku xibare be ga di nogi, a ga na nta xuntengo bangenu kapital ni kwanki tengan palle ɲanki, daga yaxi andalle ɲamma xo karere. Kapital ni kuwa, an ken di nogi. Xa biyen kutu a den he Faranji, a hay xabila ke su yuti na ga nan dambu, an ga kijino ku yere, xoni ma Dakaro yere, riya an gele dusu. Ngatta ke a konna na wallahu a'lam wa a'lam, mamman ga manu nge, kara tana hay mamman tan konno. An de yaxare ke yaxini Alla ɲare muncara, a nan pajun dabari, a na mamman toppita, mamman ga nda yaxu be di o ke ga nari, kere kera masala nga ba, a harni bitteya. Wa su'alu thani, ke so hillani ɲani ke, rajulun zana bi mura'a wa waladat lahu. I go ɲani, a do yaxaren canga, yaxare ke a da jeni, yaxare ke sara da. A da sare ke da, yaxare ke bana lemme ke. A da toxo habe maxa daga ti lemme ke inta wutu. Ke xa wa ɲa kabakunŋa. I go ke de lemine ke garde, na naxa hana birandi ma ga xoro, ke i go ga na kara sasa, ke lemme wa xene ma, bawo saxen baray. Saxen ke daga pew yamba maxa. Habe ke naro haba jena na ke a keta. Ken ɲan kippa xibaren jilew, ma lemine nga xorno. Ke habe ga na fati sasa lemme ke warno xeyendi ba. Al jawabu na tanda jabe nga ho hana be konno. Nga ba ku ke yaxare ko. Yaxare na katu buruni remmendi. Ita wa ɲana. Kaba ku duro. Hinne be. I go ngella burumi. Har ken ɲimme o gollen da xotay. Soronta bana hinne ma wo. Xa yaxare be ga tawa nga taxalle me be jela nangen naw. Ya salam. Na, a ra wa ɲana, yagu nga na daga tay. Bo yugonu kunni karni me. An ga tu ke xar ken xa sangana kun karanga, nga na kaba kunanti ke burire men da ar toxo i go maxa. Kubenu ga daga na kariga, daga ro tongurondi a kari. Walla a birandallo jaragandi. La ilaha illallah. Koni ki hankanne andu munu. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Walla posinen kine. An ga tu ke xar xa sangana kun karanga. Wa thaniyan, nga hillandi be konnanda kudo serendo yaxare nga na jeni. Nan kasu lemme ke ɲa nanti ya remmeni lemme ke. Istilhaqu zina. Waladahu min az-zina. Ti jena nando yaxare be ga na jeni. A ga sara da jeni yendi. Nan kasu lemme ke ne kiperne. Jena na kenti ke a remmeni. I wi jammu lonay. فإن كانت المزني بها ذات زوج, a ga na ɲi a do yaxare ke be ga jeni yaxare ɲaxunte ɲa a ga na ga kinen kompenni. فلا كلام للزاني. Jena na ke digamen da maxa. O nta hara dankunu, a digamun ŋa tagayen ŋa. Annabi jaabi, الولد للفراش. Yaxaren ga na ɲi yaxi konpen di, a ga kiinen konpen di, a ga na lemme su sara, hara ga na jeniren me ɲagani de. Sariyan ken ti ni kiinen ɲa foni, ma kiinen ga na ti dimma kebe keta, i renme, i nda daga me langa. Kiinen ga ma ken ko wa su, i go ke ga na ti ke lemine, yare meni, i do kiine ke jeni, i do yaxare ke jeniya, kiine ke renme, sariyan ti ni a digamen ta maxa. O na do yaxaren ga na ɲi a ga yaxun ŋa. Tuwanun jugo mu ke di a law. A ga na ɲi kuna, yaxare ke be sasa da ga jeni, yaxare ke kiinan tanŋe ɲaani. A da jeni ma a ga sarene a da. I go ke nanti wa ke lemme wutu nanti yare meni. Yeren kunne nda wari tuwano nda me soxi ke ya di. Fiqihin gumu njama i fanka, tuwano fanka, لا يرون إلحاقه به. I kunti hari ke ɲa, jena na kiranta lemme ke ɲa ni xalle. A ra nti jamurone. Bawo, لأنه ليس ولدا شرعيا. Bawo sariyan lemme heti. Bawo sariyan lemme heti. Tuwanon po gabe gabe na ke ya kamma de. Hari yaxare ke ga na kiinan tanŋe ɲagani, an tanke i go ke daga jeniya, lemme ke be gari, kiine ke ranta ɲaani renme, ma laxara kota. Sariyan ta lemme ke tuwo. بينما ذهب بعض الفقهاء, tuwano yogonu ga daga nanti yaxare ke ga na ɲi kiine ga nta maxa. A do i go ke be ga sanga a ga sara dangani, kiine ke ra wa renme ke ɲaani renme. Kun tuwano, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a di xarle ma al-Qayyim, a di xarle ma, i ku soro hilli wa kappe kun tuwano. Nanti a wa daga na ke jenana, a na lemme ɲaŋi renme ŋa ni jammullayi, a ga na ɲi a do yaxare ke be ga jeni kiine ga nta maxa, i da dalle ŋu ta maxa Jurayju xisa, Jurayju ke xisa ri fi sahihi. Bani Israila ga nke ɲaani, modi ɲaani, a ga ɲi Alla batta, awa, yani, i konpen di kanpallu ŋa do salle ŋa me, saxe laxiri, a ti Jurayju, kembi do salle ŋa me. He, Amadu ke sa, a ti ma, ŋa sallini xa, a da ken cimma i noxo ɲa de. Amadu ŋe saxe ɲimini, saxe xa haju je ɲa hay. Saxe daga, ucce kara a ri xadi. A da ɲa wa, a ti Jurayju wo, Jurayju ma saxe ɲimi, ta sikkandi saxe mbutu. Alla, nda ɲaga, nda nke lemme, yella ga nta kara, ma ga na hayi katta cunkurumba yaxaru, jenana yaxaru ɲaxo ŋa na, a ga na hayi kattiya. Ma ga na hayi katta, jenana yaxaru ɲaxo. Bani Israila ga ko kembire mojunu ku, i kanna yaxaru ku wayi, i ga daga na ro, awa, i tasi noxondi kanpallu ŋa fi sawami, i ga Alla battano, saxen dalanga. An ga do saxen langa ne, an daxe ne galiban. Saxen daga alle keta, modi ke Jurayju, a di batiyen ŋa me, kota bane keta, soronga taxu de ben noxondi, kidun kusa wara kamma. I ti modi ken di xibaru, i ta ken xibaru nja samma xoro. Awa i tasi noxondi, a duna wara lew. Yaxare yogo wano, a ti xa kawanden bay ke modi be, i ke ga na giri, i ra wa ke jarabini, i ra wa fitnana. Ma ga kiɲiya, ma di ga sanga, i tallanday, a gira daga. A daga toro toro Jurayju kara, Jurayju ma hara karadi, a ma hara na ulle ka hogolte. Yaxare ke kusa yagu keta faramboro ke be giya, i nda ga debendi, i nti daga modi ke sagata, modi ke i da hi moxo moxo, i da hina ge moxo moxo, i kora fitnana, ken kusa yagu. Ke ni ga tanda birenu yaxare an da ga na gemme, na ɲaxo ku bogadi, an bagada kutindi duwali, an da yagundi. Xa gelli gel xa ga hallan ken, ma jinga toxo bakka ɲaxen ŋa. A hayo kappi i tere moxo ɲa. A na xo simi soru ŋa sa. Nanti wara ga nana sirondi. A ni ho ho ndey, nan ken du ma ɲaxa. A tu ndey nan tan ken igu xore ɲa, an na xo gideya. A nan tamba kam moxondi. Nan dande yaxaru wari kun nan xota ken ŋa. Xa ŋa na xo saraga ɲaxen ta xo ken ma jinga la bakka ɲaxen ŋa. Ŋa ma mun woto la ŋutu yimmi arno tanga. Keda? Yaxare ke ga saxa mo ke digame keta, a xusa daga du kini, na ga nana yegoy. Nanti do ken nan kahi. Ken da ke ɲa murunu. I ga itte ŋure, i da xo be ngirni. A xusa warjaxen kita. Ken jeni tabane. A ga jeni keta, a da katta soro kuwa, noxon ga bange, wala a ti Jurayju, i ma ko na xana, i ti modi ke, ke, i ra wada, a ya noxo hay ke, a da noxo liya, kirip, i xusa giri nan daga. Na yi tasin kara, na yanka ɲi na yetu na katu, yaxarun cura hay, saxen do angen jarabi, a ga ti jena na yaxaru, amma ga kara me ga na ra hay katte, hi halle a ti dangani i ma bara xa maxa, xali kari yimme de, i da mani ke ɲa, i ta ɲa do ke yaxare ma jeni. Haga sare, lemme ke haya maxa, matuma kemire ma sare yimme o. A sini yaxare ke riti, gari yaxare ke riti. Allahu akbar. Wala xunpe gare Cheikh. A di kitte ɲa ro yaxare ke noxo ŋa, ti lemine ke da ti, "Ya ghulamu, man abuka?" An ke lemine, an paaba ni koyi? Leminen ti, dena ndumbe, a ti, i haba hetanga de, i haba ɲi na ga nana e ko way. A di ma ga kahumande. Hala jure tira kin, i da wasa, i da yambay mundu. I sina ye tas ketta ga da kaŋŋe, a ti maxa ta ga kaŋŋe, أعيدوها طينا كما كانت. Xa da ɲi dore ŋe tasiya, xa da ta ga dore. Yo keta kutuwanu haga ti, lemine ke, jure ju ga da tirindina, a ga saxe noxondi, walla ma sare alle. Nanti konan babay, a ga ti haba ɲi na ga nana hulana ye. A ga, a ma ga do ken jeniya. Alla ga hagara kelmi na raga na diga mundi. Alla ga da diga mundi, nan tanti habani. Donc, i kum maxa jenana, sere be do yaxare ŋa na jeni. Yaxare ke kine ga nday, a ga na lemme sarada, a rawa lemme ke dambini katti duwa. Idan ke dalile muttajihun wa qawiyun, dalili sembende, dalili jelengonde, a telengonde, kami susa. Ingen da sagu. Jamhuru nga karabe, nkappe kuɲe. Lemme su ga mari sariyan kille, lanta kina lemmeni, sehe ke marna roxeyenni, xeye nga ngara wunta moxore. Na sere roxeyen noxondi, a na i danxanaxu sikka nga xibarendi. Nge ganta sagu de, mati ma tonŋu ko de, mati dalle ma saha. Xa jamhurun kara ke, benu ga ti are mehe ti lew, yaxare ke kine maxa ba, kinen ta maxa ba, are mehe, ko sariyan ma lemme tahina. Nke ka hinten na kuɲa, wallahu a'la wa a'lam. Wa su'alu thalithu, tirni sikkandi ɲa hayere, i di kinana Faransi a di teyinne. I da divorce ɲa do bari divorce. Bon, i kina kaytin xibare ke, yaxaru hilli a na maxano. Na simma i ke a ni hillandi. A karta sesiru 10 ans, a sinon tammin karta, i da bono nda maxa. I teyinne ke, i kina yaxarin pana, a ga sesiru 10 ans, i da a ga bonondi, nanti bo yaxarin pillo nga a ga maxa. Mani ma kena go hi dallande iyo, a dalla, parce que a ni meta dalla. Kina nage, masaxa i sasa ke moxo wa hinna France yo. Keta, i keta da séparation dabari, komi ko a na ɲaxo a di wara, ko France da ngengara indam bebe, ga ta ga da oro turen gori me, oro turen gori gemme se hodino, turen ke ngata kondene ware ɲayi, o ku ga tanta kondene ware. Ke ngara indam bebe, yaxare ke hayro ke ɲa battenga. Kine ke da saha kayitinga, komi ko a na ndi da wara, divorce ni da naxa. Ita, a ti kiɲe i durandi ngira, i go ke sage ano uru hilli bane a wuyini maxa kompe ke di koyen momancu a na wuyini kapalle maki a bane. I yimme a siginten ni naxa handi luwaye, a di renmun xa su wutune kiniyano, i renmu ku kahitunun ti maxa. Alla wo to diga munda ho siriya. I wo munda ti Alla, i da mundo moxo gani xanu ti Alla, o ga dan xanu ti Alla, o da su xanu ti Alla. Ho ho gano xanu ti Alla, o dan xanu ti Alla. Me xannano tugado be yi maxa Alla bange, arna taxando da ga suwe lew. I da duwawu mundo, a do i gan xawa kebe ɲana. Al jawabu na tanda jabe ŋa xiyaxare. O da Alla ɲaganda أن يفرج الله عنك وعن أولادك وعن أولادك. Alla ga na newena nan dalle munda, na kahitin binno dalle munda, an ga bitte kebe di arna bogan kamma. Illandi illanta la tono yeren kunnan kina xibare ke di, arawa ɲana haga kanu imma ga daga ɲa gabondi an bange. Amma ranga ti da se surun bonon. I da yaxarin panance surun bonon. Komi kuwa nanti xaru hilli a na maxa. A da saha kahitinga nanti da an pate me ya. Divorce nga xa naxa. Arawa ɲina ga na toxo daga yinga bondini an bange, amma ga daga tora sabay. وإن كنت لست متفقا معه, a xa nta kappayi ke naxa han xibare ke be an ga da ko. A ga na ga nta xa sikkan naxa hay. A ga dan ke warande ke na kahitinu kuwara, a do laqqu kuwara, ke nga to kat nanti mangara. O kutu kuwara indambu nta kondene wara hey. A na go idan procès ya. Ken jabu dan xawa sikkitan naxa hanga. Dan xawa sikkitan lemmun naxa ha. Iyo, on ta tukuna hobe ga sigi, a ga ma sigitiya. Mana ken tinya ke taba. Ba wa français nge maxa keta. Nan dan ni famu i jolu ɲa yaxari nduro ɲananga. Français no ko ga yaxari nduro i ga xasi be jokkanga. Alla me ana hakkentu. Yala ho ma ken daga ti ken karaba. Ma lojuru ɲana maxa ba gollintanga ko wani ba. Ma hohoni ba. On ta tu xa ga na ɲi kuga heti. A wajabinte ɲana yi a nan naxa ha. Xanke ga kebe ko nanda. An bay muɲine fonna hina kattayi. Mani ma ka heti ke sansiya ke. Ba nga ta dalla. Gella ga na ga di se suru di sangita. A yaqqen da kita. A ɲille katta tolongon ta xunga xana xa. A na ŋurunŋu ya bange. A na ke xa wurunŋu ya bange. Gella ga na ke su ga ma katu gemme. An pa koyini an coro ɲayi da Franki no de an ŋolinu. Mbaba tugunu da ngidanu. Yo, an ga to ku kunna, o kuni kongano ŋa ta. O na, o to a ŋa ke be sariya ŋa, o na ko, o na duwa. Modi, a do juju nta bana, juju ɲaana a ti ni ke ya ni forosé, mana dabariya. Forosé nto kuma wala ga sere forosé ne. Forosé ga no kuma ga. Sere sur bare ga na kiɲo ku yere. A ga ɲime batte ke ya di xa, o ti juju nuwa. O kunu mojunu ɲa i tan, o na question ke jaabi, o na duwa xa na, o na conseil n kina xa yi, nan katu katte ken tappadi siri, an ŋolinu, an ni konta kite golle ke, an na saxundi wure. Wa su'alu rabi'u, question naxatandi n payi. Wa su'alu rabi'u, question naxatandi ɲa ni ke. A ti, hal siyamul khamisi, alxamisan kota sume, sunna ɲa ni ma farla ɲa ni? Bo kota yi wa ni ke ga sumu alxamisa. I kagu ɲaxaren da texen mundiya. I ta da Ala, i sumunte ɲa ni. Bon, est-ce que ke me ga na ɲa, a wa daga na bayini sumen kutu, i do yaxare ke na yaxun dabari? Al jawabu na tanda jabe, alxamisan cume wajibe, sunna ɲa ni. Alxamisan do tanenŋe su sume, baraji mundiye ɲanta. Bito sikki sume xaso su, farla he baraji mundiye ɲani. Arafa kota sume, farla he baraji mundiye ɲani. Ashura xasannen tammunda kabun cume, kusu wacca su baraji mulle, baraji xoren ŋedi, baraji gabe gabe ŋedi, walakinnaha laysat bi wajiba, kabari wajibi fe. Ken na ɲantu waxu. Wa thaniyan, nga hillandi be kono, naam, seren ga na baraji ncumu. Tuwano nda me soxi ya Allahumma, a daga ba an na tewu na baraji ncumu, an daga na kutu. Yogonu maxa, a daga na kutu. Kun xalle ke a sahanten. Wa in kuntu, hara ga na nkilu ga nta xa do, dallu kumoxo, o de me ke ga jabini. Yogonu kun maxa, an ga na baraji ncume njoppa, an da tella nga kutu. Bawo Allah ti, ya ayyuhalladhina amanu, la tubtilu, ati'u Allaha wa ati'u rasula, wa la tubtilu a'malakum. Xa da Allah batu, xa da faren batu, xa maxa xa gollun bonondi. I kunti ke nahayu sabunda, an ga hati, an ga da joppa ɲa farlan. Xa ke digame sahante heti. A sabati hadisi noxondi, annabi barajin cumu ko tayi ko, a da kutu fofo kamma heti. Barajin cumi Allah wa ɲini, ille karamma hohoy ga, ma kata 11 heures, na ti he, ille kade ke duma yigi. Bon, sigi yijun kusa sumu. An na kusa sumen daw fofo nday. Xa baraji mba ko tamma xa 11 heures ke. Wala rawa ɲini mi an cu baraji cume an cumu. Tampi xote la laga dulle xote. Allo kana nan yaxa madamun xa da jaxata maxa huwa mey. A da duwitiri lay, te dumbe lay. Ti menda kompe njuutu. Allah wa nga sene an nan cumen kutu. Baraji mulle ɲane. A ga xo an ke so ke moxo xo yaxu sasa. Sere baraji ncumu. A kagu ɲaxaren da yaxu mundanga. A da gan nan cumen kutu. Xan ke ga na yanga maxan cumen kutu. Kuturo ŋano. Yaxu ŋano. Uro muma ŋano. A timmanni ya kudu an nan maxa daga ndu kuma. Baraje kebe an ga da kitande la ga na joppa. Wa su'alul khamisu, question karagandi ɲani. Inna zawjaha kabirun fi sinni wa marid. A ti kina a xoro. A ma selle xadi. A nan da yaxuda. Xa kendi moxo su a ni tampindini yaxun pi ɲa yi de. A xa ranta yaxuda. Xoren pay, watten pay, i ki xa be gani, i moxo gu saxanga. A xu sana ɲaana forcé ma ɲa yi de, karta ta ta ta, xir ti ti ti. An na simma ke bara ma yaxare wariya. Xoren xa hagaray a xoro, a ma saxa. Bon, kebe ga yila sama xadi, a ranta yaxu ke dangani lew. A tini i na ɲa ti kitte ɲa yi. A na yampi maxa, binonu ma ga di jogi. I ga na bara maxa, a na butiya. Vraiment, i tampi, i sage, i tampi, i sage, i tampi. I ga n xa bakati kille be i nta. Al jawab. O na ti jabe. Allah ga na saha ɲan kina da. Xore ke mi hay watte ya hina. Donc, wattu ɲa hillo. Allah ga nta xore kumba toxo lemine sudi. Arna o ido saha ɲango da. Xirisaxun ni nema ɲa yi. An ta xa siya ɲanga bono. An tuwaxun na gabo. A ga na giri Allah in cen nen na jofe Allah yi arna ke ɲango da. O duwa pappanda Allah na saha ɲanga da. Ti Allah honnan ciraxu. O ga hillandi be konno. A ga na ni a yaxare ke ga na ni a ga maxati a wi jogi mana. A wi forcé na ti kitte nga ma ga di jogi. Ken ga nta xa golle ke di su. O tiniya, dunga maxa ra ga haqqinne kebe da a na dabari. Bo yaxaru yogonu xa balla kinanu kunan kiɲiya. An na mugu arante a xul. I ga na har du toxa maxa. A ga na kiɲiyata, a hay jarabiniyata, a na duguta, a ni jarabi, a ni wara. A ga ɲa ke baane ke ɲaagana i su, o tini a nta kelle an nan barada. Hari a ga na ni, a ga n jarabini, a ga n ŋalla. Bon, a kella a ga ken pakkinne a da, a wajabinte ɲaana an kamma, an tanki wodi yaqqe, an na kine. Bawo, hari a ga ma ɲa watte yimme, i gon cuwani ba, Alla ga an kagu ɲaxare, kanda dugu tana yaxu ŋa, a ga ɲini, yaxaren xanuyen ga ɲeme. Xisunu ni haqqe toxo, saranu ni haqqe toxo, kajunu ni haqqe toxo. Yaxaren xanuyen nta jewrini. I golla wa ɲini an duguta, an gen duguta birenne. Yaxaren ke ma hari, bismillah rahman rahim koyina. Bon, xa ken di moxo su, le muku hay sar ne ke moxo a kamma de. Iyo, a ga na gan kempe ken baane ke ɲayi. O hay ti an na muɲi a ra ga kebe dangani. Maxa kuma a ga ra wa kebe dana dabari. Iyo, xa keta, problème xoren ken bayi minna, problème xoren ken payi joginde ke. A ga ɲaana forcé mangati kitte. Ma ga da n jogi, haja la yumkin. Masaxa i sariya ŋa ken kinna yere. Sariya ŋa tini forcé, an nan dunga da yere. Li annahu ta'jibun laha. Bawo ken payi ɲaana xo yangan xatandeya. Iyo, i tanna yaxare ɲa hajun jara, yaxaren xa na n xa hajun jara. Xa ga ɲa joginni mange ɲa su, papanna moxo tana xara. Moxo tana be a ga nta n jogini. A na station tana sera, station tana be a na a ga nta n jogini. Gelli moye su ga nta ya, ken ga na ti ma ken ɲa ga na n jogini ya. Na simma ken ne an pa kiɲana an ŋollu ɲa. An pa tugunnen, an gidan ɲugu, i na diga mana. Gelli woli ga nta maxa, haba tugunne ga nta maxa, walera ga nta diga muna dangani. An ga na bara maxa ke moxo di, junubun tangan ke arjaga na tuwaxunti. Bo haga ɲa xo yangan xatandeya anda. Arno ge mundi sahabay. Wa su'alu sadisu, ke su yotu mundi ɲa ha yere. Khatabaha ibnu ammatiha. Yaxanne ɲaniya. I bayire ɲigo ɲandi mundu. I habadi kini i bayire ɲigo ɲayi. Jonŋaru ŋa i tinta lemine ke munda. Lemine ke nta munda. Sino tummi. Kay tinta maxa. Jonŋaru ŋa yaxun bire i tinta munda. I habadi horose a di kine. Hi halle, i ri lemine ke xanu. A di kahi tunun kita. A do li here ɲa hayme de. Lemine ke ma a di habayna habeya. I haba hagati mina ke ɲaxuwa bagandi. Ta ti kira mugu soronga nan lemine ke sere sobe, sere kelle hado hedi. Hara ga majo i kahi tin kita, a kita yimme ani batranjere ɲani. A ko jikkunda ita. I haba ga parna yaxu ɲa bagandi. I ma ti yaxu lanta bakka, an gira ɲaxare lemme. Ha? Xana ware me di kere men battenga. Kella baka kammo. I ti ni ke me tirni. I ti haba ga da hoho da me. I haba ga da hoho da bari. Ki ke gori ke kina wonda. I ma ɲa munda xa kota be ga go lenki iyo munda. I ga da hoho da bari. In bismillah. I wi kine munda de. I maxa muxiya. Awa. Ke digame anda papa. I kina gana hari haba telefo. Anda message ngarai anda jabini. I gana baranga nan ken na wara ita haraga man jabi an ne gani. I haba ku sido lemurun kutumbu gume de. I ke gana tirndi fofoyi. Anda ga dabarni. Lemina manu gana tirndi fofoyi ana ken dabari. Est-ce que ida sarna kutu ɲa dabari ke ba? Ado in ka bakkati kanki lay. Al jawabu na panda jabe nga. Nge ga la sami an ke ni mi xibaru ko alimen. Amma ni igo munda. An paba dan procès a dan kine. Hi hallan yilla xanunu. Xa xa ma hari mi wari hina. O de mi kenke ngalla, ana yaxaren lo haqqati kinen, kinan, a yaxi haqqati kinen, ŋa wa ɲa munda, i na horose, xay go ke jikkun nari siro, masha Allah, na ra xanu, lemmun nari kite, i na latige, xo an ken do ke go ma hari mi wari me hinani. An ke ɲanta nta mun, nan paba dan procès a dan ɲaxun nay. A ga da kajinin kita dimma kebe ke dan dalla xanu xadi, papan xati wa yaxun bagandini. An ke maxa affaire bi, est-ce que des fois jaxasi ube jaxasulu. Nke maxa des fois jaxasi un peu de. Ama ban. Bon, hillandi be nga ko nanda an baba batu. An baba batu. An da an baba na me faham. Haranga na ko nan ka wunu ada. I na diga man baba da. Xadinde man babay. Lemine ke dingarun tin da xa wacca ko taw ya ko nangi. Ngomunda. A ga ra kebe ŋule ne ke xibaaren di, a ni kitten jaxa ya ga siren kamma gelli sahaba ga heti. Amma ga yaxun bagandi, nda wa me munda. Xa xibaare ke nan toxo an da an paba na ga kundun ke, nke ke ma warde. An pabana xeeri ɲamundunanda, xeeri mbane, an jamu mbane. A ga na xibare kebe mugu, a ga na ga sabati na dibine kenantana kundu ɲayi. فإنه لا يلام على هذا. A ga na ga sabati, a ga na xibare kebe mugu, a ga sabati na ga na yo to muɲa a ga nani. Sere ga ni le ɲaxare kini sere yaxu ntahi a ɲame. Hi halle Allah tunandi kelle hado he. Sere sobe he. An nan kitten jaxa yaxa sire n kamma, an ga na ken ɲaxu bagandi, sere nda ɲarginde. Saranan ken na do yire men ɲamundi yire men xeeri mbane kotiyay. O kulen gille mukorni ken ɲa fahamunu. Ba moxo ɲa xotendi buru, ma moxo ɲa xotendi buru, ma il est très compliqué. Mon père, il est gandinké. Il connaît rien. Il connaît rien, ton père. C'est pas lui qui t'a amené ta mère. Ya salam. Aw, an ga ho ke dunan kote, d'accord. Mais ton père, il connaît rien. Ou bien mon père, il est dur, et son caractère est très compliqué. J'ai tellement découragé. Maxa tellement découragé. En tant que an paba ga ni, hi bane na ɲin kolla kedi an tan konno. En tant que an ma ga ni, hi bane na ɲin kolla nga an tan konno. Donc, kembire keta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. An nan xawana golle ke de ŋeti haqqile. Bon, an kine kebe ga ni, masha Allah, wala quwwata illa billahi, a ka wal. A ga bara jabini, a na ko gella ga na ma gano. Saxen do habe ken daga me faham. An kine ke xabe me xotten ga ni. Sere ra le ile ɲaxare kina nga hi halle ya ta mundana ya gumbagan. An ga na tele wanda ga jabini, a ra ken baga. Ka wa gumba takki mo ɲaji namu ngalla ɲaxare. Yaxare ɲaga be ni kenda buru. An na fam. Tayib. Amma ga kebe konno, diga men tamma ma, woli nde tamma, an paba ni woli. A ga ma lusum bu kebe. An paba do, an kina ma ke sumpun ni yana. Amma hedi ken jumbu ko, ken jumbu, a ma ɲa sabu na sumpu bonondi. Nga hillandi be konno ma d'accord an pa maxa noxu bane, an ga ta dan dolle munu mbugu me dilo ke sabu, an maxa ken dabar. Are muɲa na xasuwa. Nan ta na hoɲa kuda. A na bara a ɲanan kenda. Hinu hillita kuɲa na gam baba da yere. An tangi habe. A ga linga da ni kitten cagu lemine ke jikku siren kamma ga na tunan digi bare kebe ga kiɲiya. Fo ɲani, gare ɲani. A na yaxun toxi moxondi xa ga me munda. A ɲeme, a ga na toxo lemine ke jikku ke ga ta a ma ɲa, a ma ɲa. A na yaxun bagandi par la force. Ho honta bakadi ya, an pa bani, woli ɲani. Xa nan tin kuru kundu, xa na butume, xo soro di me lemma, a nan no lemunu mbogo me di, a fa yarno Alla kutuye ɲani kundu. Ba annabi to ndoro lemunu naxa. Wa su'alu sabiu. Keso kargan ɲani yere gida ɲaxara ɲan fati Amérique downtown. Geli 2014. Ke fotti keta, ndatuma 2014 yani keiba, ma 2004 yani ba, a kenda fotti ya de, 2014. Yala humma keta, 2000 tammudo naxato ani keiba, ma 2000 naxato ani ba, ay metro ngin. Ay, yaxare ke ga fati a da kabane to. Are munga Amérique. Uki lati. Ka ke xaso xaso, awa xalisi lonni bo luwaye ɲani. Awa xalisi lonni ne. Hari be xoyen gor taxandi. Ken da i ma i do yaxinu nga diga muɲa hutunu me i ni ga gajan xawara ma lemu kuwa Amérique ma ni kunta mo xotu xeyen xibare ke yaba ma hohoni ba. I ti n terinke i ni n tirindi, tirinde be ga ke a loxo. Xa an ga ro tirina wa bono, bo haydu an ga hure ke da arna hinnay. Na xa bora ɲiro a do silami huren cu lew. Hillandi xa da ko yaxare lemunda, xa ne ga lemunda nan di ma da kabe toxo ke yani. Xa na ka ke gaga, xa na xara sinta xa ndinaxa. I ga na ti yam padi ya honi ka, de sa taxan taxa kunda hina. Lemmu ko a ga ne lenɲugu bane gidi ta, xa ku ga wunu takke sunta xa da, xen na xo de lemme ngari, a xinun kumba ka lew. An na famu de. A xa kun kundu hemere, bo xa kunni xa de ke a xinu ɲa. A xa kunni min na wili arhami. An na mugu de. Xa ha konni da xa ma da ke ka toxo. An na mugu wa. Xa na ka ke taxandi, xa na ka ke gaga, xa na taxandi naxa. A ha gelli su ga na gemu nanti, xa na ka ke toxo luwaye, xa na xalisi lo kondu. I ya honi xalisi. I ya honi ka, hay banen tay. Xa maxa gajoro ken battinga, xa na gollen pamunde, xa na xeyen caxundi saxurayi. A maxa wayi kunga Amerika downtown, i ma xe kaɲani, xa susu, awa xalisi lo ni, xa kurnu ken gamma. Ma xa gajaday. A maxa wa. Wa su'alu thaminu, ke siyo segundin pay. Mal qawlu rajih fi irthi al jaddi ma al ikhwa. Digan cahanden ni kandi xayi, axinin do kisime xeye. Sere ga na kara di kisima toxo a da axinin toxo. Axini ku do kisime xiye ke, axini ku na kisime na axini ku bagandini ya ba. Ko habe gi bagandini moxo be ba. Walla ma i wotu ke nanti soxi xoore ɲaana ke di. Xentuwano mbangi. I da ho tirindini ya ta, o tuwaxunden do ku maxa, digan jaxanten ga ni hobe ku hillidi. Bon, aljawabu na ta ndangani jaaben ŋa. Xo an ga da ko moxo be, soxi gabe, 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 gabe ɲaana. Kisime do axinu ŋa na me ɲi xeyendi. Ma yogonu kun nanti kisime, Alla ga nta birandi de. A do toro xeyendi buru. Gelli gelli saybalun kiye. I da me soxi kisime do axinu ŋa na me ɲi xeyendi. Kisime, o na ro habankara ya. Ya Allahumma kisime ni bagandini ya ba xo habe gi bagandini moxo be. Walla i da na me xeyeni ya, walla i su kappe na lo xeyendi ya ba. Saybalun da me soxi, fiqihin gumulli me soxi. O ku yonkin ga mile katta kara be i ke masala di nanti ke ɲaana xo digan cahante, malheureusement haragane ke nga heto ku mazhabi ke almaliki, ken ni axinu kisimen ni bagandini ya. Kisime, a ga ri xeyendi tan, hoho ga ni axi go, axi labbi, axi shaqiqi, axi li abbi, i bakka lew, xo habe gira ga na ni bagandi moxo be. O da kiya sugandi. Dalli hana be kiya ga ra ga na minodi, Abubakar Sidiki, a mazhabin ni kiya. Saybanu 14, i su a rayen ni kiya. Hillandi, mazhabul Hanabila, Hanbali ganko ŋa rayen ni kiya. Ahmad buni Hanbali, an da mugu de, al Hanabila, Ahmad buni, no, yani, al Hanafiya yani. Ahmad buni Hanbali, riwaya yogoni nanti a da kiya ko. Sheikh al Islam ibn Taymiyyata a rayen ni kiya. Agarle ma Ibn al Qayyimi a rayen ni kiya. Samahatul Walid ibn Baz rahimahumullah a rayen ni kiya. Al Usaymin rahimahullah a rayen ni kiya. Salihul Fawzani hafizahullah, nasi ma hinga hinna birene, a rayen ni kiya. Ko ku mazhabu ma de, mazhabu Maliki, alo yogonu, kunti, kisimen ranta axinu bagandi. Ku digamu sabu ɲan cigi, o ga da kene ga na sembendi. A do différence be ga habe do kisime naxa. Habe ga di bagandi moxo be, kisime ga ranti bagandini kundun ŋa, ngorno ŋa. A do hobe ga sigi ke a raye nga kore katta ke ay. Koni ke ga na saha modi no tuma. Kisime do axinu ŋa na me ɲa maxa xe noxondi, a kasirun do, a daribun do, a kurtu kartan do, a mankuɲati. O ga na xusa kita, sariya ŋa na xusa kisime ken xollon taxa yimmendi. Sariya ŋa na xusa axinun kun xollon taxa yimmendi. Nanti kunna mullen cembe kisime na habe batten ŋutu, a na axinun bagandi. Kollen ne o kiteti. Iyo. Kiya jitanten ni maxa. Kangana Afrique yere, daga na mazhabi kiya wutu. Kisime do axinu, parce que o bangena Malik mazhabi ɲa kam. Haragane kiya ga minin kedi, dallen ga sahim maxa kiya ngana ko antarni fahami. Ko be ga ntarni fahami ga surtout Malik mazhabi kiya ga dallu ɲani ga maxa mene. I ga ti kisime do axinu kuna me xene ya. Kendi ke hindambe hari kara be ga na jitandam maxa. An ga dingira be yi, an ken toxoti ken dingira ga moxo be ay. Bo fiqhi ngumu ɲani ta, awa i ga da me soxini, an ga na warno mazhabi suyi, an ga xotte kamma. Wallahu a'la wa a'lam. Wa su'alu tasi'u. Question kabundi ɲani ke a ti i di sarana na Faransiya. I di axi ma, walla mi di gidane ba. I di habana Faransiya. I suna me kamma, dingira bane ya. Kon be kelu waye yana tubana. Inta hari golli sobe xay, xa gelli gelli gara golle ke joppa, kannaxa ha, ho gani kannaxa ha ɲay. I yan ciga suwin lew. Fofo. Tiyo, i haba ndaga wakati nga keta. A toxo cini 200 euros wari, 100 euros wari. I ke wallahi ti fagi sigume go bange. Ha, baba i da xalisi ngana fagi sigume da. Bo i haba ala traite. A tuga do nungari ni. Keta ke a kenda me ta ke wara katiya, 100 euros wariya, 200 euros wariya, 150, fayda tammo don juda gama 800 euros, kamo segi euro. Digamen ken bo de, bo message ke gillo. Digamen ke bo de pegani ke be, ha be ngiri halle kara gari keta, ha be mpaga bana kuntan bono tugana. Man toxo i da ngani, i da bagini wara xamayi, i da doroko wara xamayi, xandi xobada, kunga kuttene kamo karege yero. Lemine ke xati Allah wa yingini, i ma gire ɲugu ɲanda kundoro koraga, ni kutana. I kunga be ko be kuti i mara, 70 euro, a ma dangani. Papambara Sambu ke tugana. Kasi, keta, a ni be gi maxa, a ta wala lana. A ni be gi maxa, ya tambonu ku tugana. I billa yo ta tambonu ku tugana, i nta ho ho konna da, i nta ho ho kinnay. I wi ɲamariyen du ko adon konsaye, ya Allahumma i ga na ken dabari yo, ma an siriba walla ma nta siriba. Nga conseil be kinna aljawabu na tanda jabe nga ho hana be konno. Koy na buran ɲa xibara ni kaba kunga. Mbayi do ko xoro papangara hinna, ko xoro papangara me ɲi Faransi. A xa bane he. Siri gabe, gabe, gabe ɲa di ha bana me ɲi Faransi. Mati kukumbenu ga sare Faransi, kun, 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 tout à fait normal. Na do ko ku foyi xaso kamma. Angen na daga, an na goliɲa, an na xaso, malle me nga xoro, a na sare, a na xoro, a na ri, a na ɲino, xa ga hinna me kamma. Amma de ma walla baddan nan di sere di le mere me ɲi Maysiya. Maysi nga lundurundi. Ara ko ne, aya go mere me ɲino, a ba kana gana. Sere di le me ɲi madarasa yi abadan. O yagunu ken ŋa, o dore munna me ɲi xarlanga. Xa xalisi mundira. Sere le milla wari ɲa na ɲino. An kisima yalla wari ni a na ɲino. Kene kaba ku ŋa de, kaba ku dinga. Wa fane nga hilandi be konno. Ga conseil be kinni papanu ŋa sere be ga retraite. Li katta kore ŋa kara. An na ka ke yamba. An na ximaro kanga. Soninkonti talindi. Noxun nenciri yaxo naxa. An ga na kampa ga lamini do yaxaru, xirise ganti di fotoxo. Xirise nga saxe pili hana na di tahiya. A ga saxe kuranga di tahiya, xima xore, tangado xore, giya xore kanda. Mati sere be di yaxu nga dono. An ke landarni, haranga na ri fanna ɲille yaxani. An karabane nga dore, an karabane nga yere, na ro fo in cakkanu ko, walla ma an parte man cakkanu, Alla ran de ma ke xeeri xore. An gole ɲama nga traite, ɲan ka palle nga be kara. An tan xollu xoro na li taxu an kisimarun na lemun naxa. A ga na ngana sikka yura na daga wisten pasanduwa. An ga na hamano an na daga. Xange nan je ko, ngen taxaro an ke mbere question posé ke tade. Mbay do i waxtu be nuwa hinna no nganiya. I di remun na me ɲino, Farancinu, Espagnenu, fo yunga, appartement nunga, an do lemmen na ɲime kamo yini, kume kamma dingira bane nga, c'est gênant. A jenante ɲimme ali. A na ɲenene ya. Papalla nta digamunu moxo be ga linŋa da. Lemine kera nta digamunu moxo be ga linŋa da. Xoro mugu me wure ya. Xo ga bakka me wure, may sinkanu kuy moxo be ne. Terranu ko o mugu me wure kunduɲa. Wa thalitha nga sikkandi be konno tirindana keda. Nga hobe konno nda conseil a ɲimme nta ɲin conseil ŋutu. Xalisi ke sutu ga lew. Maxa hari sunotay. An nan koltiye do kebe nga, an ga ya ɲana papana, wallahi ana kapanga. Maxa du me sere ga ke muku, an na ke ko no koda. Ke ko ni kammo ko ni mbaba ana me. Ndambo ɲana baratu gana, aranta ko ni. Maxa tawa dalla na, maxa kengo, kempay ko langal limma. A da ho gabe, gabe, gabe siranga, an ga na tanna ken xalisi nga rin konti. Kendo 8000 euros xibaren ta konno. Annabi Jabir min anda, anta wa maluka li abika. Anda na buru kusu pewu an baba honanga. Keda tuwaxu bane a kinanga. A la prochaine fois ga na daga wakasi nga kara. An ga ne ho xeyna da maxa dengi fagisiya maxa wutu tammoy. Kebe ga tonga ɲimme da na dengi. Xa ke 800 euros ken tuga. Hara suganta maxa na ko fagisi gume nanda na me famu. Anandu gundi toru hilli maxa kemu. Soro i terranga nalli, masha Allah, i do manan ko ngi sugari. Ganni, ganni, ganni kundu yani, wa ga hagi terranga, diplôme ke, anna so kinna mbaba yi. Mbaba hay, sasa ndo kuwalle. Sasa keda kenta ga kondu ken. Ay nan ken kontum pakka 50 000. Duna wala gilli ba Cheikh. Surtout a ga na sasa, i go sege sasa, yaxaru hilli sikki ana maxa. Golle nga maxa men. Alle mukunda hari ho kita. Yaxaru yugunu, Alla ga mande ma yaxarin ciru. Yaxarin suni le men kabana maxa ho ɲanganda. Ni mo an ba ɲana mbaba la hakara. Xe ɲani o. Maxa ɲa honne ta. Amma maxa ɲa honne. Maxa ken dabari ha be ɲani. Ana baraki mundu. Ya axi ke 800 euros tuwa. A papanda maxa hari a ɲa ga ɲuxe tan. Anna ɲa go ho ma ɲa. Khalas, tariye tan nan moxontu keme hendambe. Wa su'alu li ashirum, tirindi tamunde ɲa hayere. I kagu ɲaxare ɲani a kitenga cinda. Awa farla. Ada mundi maxa nan tin jaxu itanke ija. Keman ke ta farla ɲadi. A ti no, i foren kutiya. Foren cigiya. I ga wakile jofay. I ga jofay, i ga tunandi foren masigi. I ga da tu ta, i gira kamma. I da wara. I maxa yaxun timmandi. Alkafara ŋa hinne ba. Aljawabu na tanda jaabi. O kuma jaabi ke xa ga heti alkafaran xibaare. Hari be ga na tewa ga na saxu di kagu ɲaxaren batten ŋa, yaxare ke ga farlandi, ma ga sa horondi. Majhab Maliki, o ku majhabi ke alkafara nta kama ŋa de. A tubini kata Allah, a na astaghfirullah ko. A da golli haramun ta dabari, a ro kabanden. An da famu. Wa thaniya hillandi, an ken bara xibaare ke ko moxo be gella ga ne, kunduwa ga ne, junubu yimme an tanken ŋa. An ɲaxe yan tan ŋani i seno. D'accord. An xa wakile. A ga kiɲeme, jaxa ma seno. An ga na tu batte be ga di an gira kamma. Ayna al mushkila wa ayna al jambi? Amulu benn problème. Ho hon tanken ŋa. An ga gu ɲaxare ke keta, a ga na ni a ga ga ra simma nanti seno wa, ke ɲa na ga tanda ŋani i seno, junubun ta hay. Xa ga na ga ra tewwa, yaxun piɲa ga ra toro, a ga ra ke politique juwe, a ken nan tubi kata Allah yi. A da Allah kutuwa. Xorno kidun toxo yaxarun ka palle ma xondi farla noxondi, a kabante ɲani Qur'ana na ko. Har ken bane ga heti, est-ce que anta ho torono saha ŋa de? Ana ho torono saha ŋa, ŋa ma mulli. Wa su'alu li hadiya asara, tirindi 11 ndi a do lagare. A ti kagu ɲaxare ɲani. A dumpillanto ɲani. Xa yanni a wari jaxante ɲani. Masha Allah, la quwwata illa billahi. A sare ka ɲa ŋuɲi. Docteur nun ta maxa golli. A ga kabili kita i ka ke lemunu ko duru ɲa hayme kamaro te nuku do gubu do nuku. I ti kumbara yam bana maxa soronden ŋa. Hara sare kanga ŋuɲiya. Fo kan sorondi ya. Kembiri ke me France. I di kalli gon kari i da kala. Mana ga ɲa kundu. Yaxare kira wa kiɲene an bangi kata Allah billa ga saha ɲana daba. A ti kalli gon ti basunde. Yaxarin karamoxo ɲa hay ke, a xa i ga na fahamunu. Watte, an da kara bane. Xa i ga ma duŋe, a waran kiɲi ke banŋe. Awa. A kagu ɲaxare ke kiɲi haben banŋe. Hi halle kine ke ti ma ti xa i me haba toyi ya ba. I gusa di vacances ŋa, i do xasu sikki yalli. I da i kalli gondirndi keta, aha, hajjan xibaru ɲana kammo. Hari ga toxa xa maxa do ɲa i ba. Ba ma ami me kita, a ma saha xa. Walla mina kiɲi kompen ŋa, a ti kalli gonta ga ɲa kundu. An da kiɲi nan kompen ŋa, a kiɲi nan kompen ŋa, ba wa ɲi me gari ke. An ga do kalli gonda haqilan digame ko. I ma ti ken ta ɲaana. I ma ti maxa kiɲi konpen ŋa. An na ke kiɲan konpen ŋa, a ma saha. An ta soronde wuttu. A na ɲa maxan konpen di, an na wuron daga na rute nen naxa. I nta duŋene, an na maxa daga do ɲi manxaŋe di. Yaxarin baane bi, yaxarin pana be, yaxarin baane ke be gi maxa ken ti a ga na ri konpen di su. An ga na an da nke yaxare ri ti na sagandi konpe ke jina wuron daxandi da naxa. A na ni an ta sorone. Wallahi, i wi gollon xorno, i nti ɲi kal. Astaghfirullah, bon, tatu mani mala, mani mala, wallahi ke ko, walla ma ma ko. Yo, an i wi gollon xorno, i na kiɲi kan. I ti ke ke, i ke hamin ta harange na ngeli ga beriyo. I ke ke ngen kinun bayro ta i na mojunu ɲa tirindi. Gella ga na ni ke moxo ga dagi da, walla ga ma dagi da. I na ken baane ko théâtre ni ta. Na tandangani jaabe ŋa, yaxaru kun maxa ɲa. N ga na laye. I na tu nanti Alla hinnene sere be ga hinnene ya. I gu n ga na i baane, o kun ta jala moxo sutu. O nta warjaxe moxo ma sutu, ya warjaxe, warjaxantaaxu toxe be ga yi. Hicce be ga yi. Xa kun ga tu koni xa da mulle ke te na xoy. Amma xa daga xa ɲa hinnan ballun ŋa, hinnan bal yagal a ga ma de, malla ga ma de, manda hinnene. Amma xa daga xa ro hasidaaxun di. Amma xa daga xa ro junubun kitanden di, xo n ga da ke xare xibaaren ko daru. Kinen ga da ho mundu tiyeran xunne. A toxo bonen cu lappi yaxaren ŋa. Yaxarin barinde. Yaxu su ga di ke. Yogonu ti na ɲa, yogonu a ti an da ɲaana. Alla wa ti yogonu he, ke yaxare murunden xuraba, yaxare be lengume. Koren ga bono wa de, ke kin, ke wase. Xa wadu kinni gu ŋani de, an ga na ke toxo an balle, a na dagi yaxanbanu n cagata, an kin xa ba da ma ke do yaxanbanu wari dobe. A halle kati kine, a xuso xo an ga halle moxo be. Alle mukubenu ga maxa, an ga di saran kinera, xa di xallun cara, i kinera kunduɲa. An bagara jene ŋa re lapay. A do ke dangi hay kun Seex, yaxare ŋa jalan noxo ŋa sare kanɲa ŋuyi. Xa kunna bara yampana ke maxa nanti ma ganda ga sorondi. Yaxaru kun maxa ɲa. Kagu muku an xawa sikki do ke i na luwa loxa kandi. Hari yaxare be, o de mi ken konno, hari a ga na sare kanga ma ŋuɲi. Xa da ro xa kan noxondi lada ŋa yaxare su noxo ŋa na xoro. A na soronde ŋa ra ma gancare. Gelli xa ga ma ken dabari bire be ke ta, masha Allahu, yaxaren ga watiya. Sare kanga ŋuyi xa kunnati ma ken ga n daga jimi ke ŋundi ti ke di sore. Xoron binne me. Ke xonna xunta ho ho na hana. I go ken dar liti, a yan dar yiti. A ni re mun carna, an nalle mun carna. An ke n da du ke da n ke de me be hano gondi kundu. Ma ke nari an ke ɲi me xiri hiju ŋa hina. An to a wa ken diya. Xorna mulli. I go ke da ɲaxen kiɲan konpen. An na wurun taxanda do ke naxa. A ga ma saha soroyen day. Est-ce que hadu taxande yimme, est-ce que ke haju hari yaxu yimme ba? Tan daga ya karanga ita, ya xarabe ma saha. Aha, an ba girni nan kallon kandan na kiɲi konpen. An na wurun taxanda di te nukuna. A ɲaxari mbana ke xa n taragana. A hay du dira darande ke xa huwa. Parti ke n taragana. A ga na har daga riniya. A ga mari Allah xore ɲani. Ndangen nan dongu ɲa kam, an na sariya ɲa kam. Khalas. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيكم العافية.